Walau qala fi halfihi musyiran ila hintatin, la akulu hadhihi, hanasa bi akliha ala hay'atiha wa bi tabkhiha wa khubziha amalan bil isyarati. Dan jikalau berkata ia seseorang dalam sumpahnya, hal keadaan seseorang mengisyarah kepada tepung gandum, "Tidak aku makan akan ini," niscaya terkena ia dengan makannya gandum atas kelakuannya dan dengan tagunnya dan teut keurutinya gandum, karena beramal dengan isyarah. Sidroe ureuëng dalam kalimat sumpah gobnyan na geupakai isim isyarah. Lagée contoh, "Demi Allah, lôn han lôn pajoh ini gandum." Nyan keunong sumpah, geumuek, geutagun, geutot keuruti. Kiban cara pajoh mantong. Karena gara-gara isim isyarah. Uroe nyan ka lheueh tabeuet tiga masalah Masjidi Hadza, Masjid Madinah, nyang pahala jih siribée, nyang meucéh karena na hadza dalam hadis, masjid masa Nabi, keu masjid pih tanoh masa Nabi. Nyan mazhab Syafi'i lagée nyan, cuma na keulonggaran bacut mazhab Hanafi geupeurôh mandum. Tapi hana teumasok nyang jiyueb payong sang. Jadi, bék tapeukaru jamaah haji nyang jak mita Arba'in, walaupun kon bak beukas masjid Nabi. Tapi, meunyoe hana taklid, hanjeuet na. Hai, taberamal mazhab laén, hana taniet taikot keunan, hanjeuet. Dan na saboh teuk nyang halôh, hana rata ureuëng teupeue. Payah itikeuet rajéh mazhab laén lom. Jadi, meunyoe kon dasar buet payah, payah tapeubuet lé. Nyang geutugaih droeneuh di lapangan nyang mat manasik. Nyoe ka, alhamdulillah, ka siap tinggai cetak teuk buku manasik baru nyang hinan kon tapeugah mazhab Syafi'i mantong. Karena ureuëng Jawa jih hana mungken geuamal cara Syafi'i linoe lé, karena hideh awaknyan Malik dan Hanafi. Atau awaknyan ituléh. Ureuëng geutanyoe hinoe mazhab Syafi'i payah tapeurunoe. Aléh padub jum hana teutu'oh lom gohlom cetak, baru ka lheueh meutuléh. Nyan teuk akan tajok bak ureuëng-ureuëng nyang peurunoe manasik, peudoman jih nyan leungkap. Kon kitab, buku. Adak jeuet jamaah sendiri beudapat geubaca dan geumulang. Watée hanjeuet geuamal cara Syafi'i, karena peudoman hinan ikot mazhab nyang laén. Nyoe gara-gara hadhihi, la akulu hadhihi. Nyan nyang hana muphom lôn, muphom, neupeumuphom droeneuh keu lôn lé. Hadhihi nyan meunoe atau kalimat hadhihi? Iban. Adakala meusapat meunoe dan na kalimat hadhihi. Wallahi la akulu hadhihil hintah." Jaweueb laju. Beuna tunyok. Ka saboh lé. Gara-gara musyiran beuna tunyok. Nyang laén kan ujian nyoe kuteumakôi lé. Ék glah cit ada na beutôi. Meunyoe hana geukheun hadhihi, wallahi la akulu. Jeuet mah. Hana geukheun hadhihi, karena makna musyiran tunyok. Wallahi la akulu. Jeuet meunan. Hana geutunyok geukheun hadhihi. Jeuet. Musyiran makna jih memakai isim isyarah. Kon meunoe. Ha, keu hana ék glah. Jikalau dalam lé na geuai, nyoe ka geuai dalam talot mandum. That gura kaca, kaca na hana deuh. Kaca nyan, kaca darurat nyan, kaca ureuëng tuha. Nyang ata tapeugét, siminggu barô lheueh. Bak qauluhu. Nyang bak qauluhu la akulu hadhihi kan? Wa kadza la akulul hintah hadhihi. Hadhihi bak na jeuet awai jeuet dudoe. Karena takhir isyarah, nyan keunan isyarah keu tunyok. Takhir isyarah, yaitu kalimat hadhihi daripada ismi, ismi nama barang mahluf alaih, kal iktisar alaiha huna, saban lagée simpan ateueh isyarah di sini. Lam matan ka hana nama, cikalon kitab droeneuh. Na nama hintah. Lam matan. Na mengganggu bukan dia. Nyang ganggu tapi ya baju. Lam matan hana kan? La akulu hadhihi. Ya. Musyiran ila hinta. Nyan ibarat matan, watée meusumpah kan hana. La akulu hadhihi. Nyan ka gura lom. La akulu hadhihi. Iktisar alaiha huna. Geusimpan di ateueh isyarah hinoe, hana nama. Nyang nama hinoe hintah, keu nama ureuëng. Nama mahluf alaih, nama barang nyang tameusumpah. Jeuet tapeuduek awai isim isyarah, la akulu hadhihil hintah, jeuet awai nama dudoe isim isyarah, la akulu hintah hadhihi. Ka dua macam, si macam tu lagée lam matan. La akulu hadhihi. Na isim isyarah, hana tunyok, hana nama. Ban lhée boh keunong. Meunyoe meusapat nyan hana payah peugah lé kan? Hai. Nyoe pih na, hadhihi pih, hana peugah lé. Nyang tamita bunoe kon, hadhihi nyan kalimat isim isyarah ataupun tatunyok ngon jaroe lagée biasa. Nyan isyarah istilah geutanyoe. Isyarah kitab pakai isim isyarah. Tentang nama mahluf alaih, jeuet na jeuet hana, letak mahluf alaih pun jeuet awai dudoe isyarah, jeuet awai isyarah dudoe mahluf alaih. Utoh. Bak lôn, kira nahum. Watée meugawa nyan tagawa laju. Nak di meusaboh. Gawa ke gawa manok. Mana tagawa, bungkeh manok keudroe, kupi keudroe. Nyan ka putôh mudah-mudahan. Susah bacut nyoe, kaca-kaca darurat, hana han deuh, na pih han deuh. Iban payah taglib. Ka jeuet nyan. Nyan keunong lagée na mu berarti kan? Bék lé nyang ka gura lom. Hintah ngon bur. Nyan teuh hintah, nyan teuh bur. Namphom tu nyang bahasa Arab, kan meunan jaweueb cupo, kan treb-treb that lé. Peue hintah nyang mantong kulét lagée padé, meunyoe bur ka jadi teupông. Nyoe meunan. Na kamus. Nyan han ék tasidang geutanyoe, kalon kamus. Na nyang malém lom Google. Meunyoe nyoe berarti hintah tamuek gandom kulét keunong, tatagun keunong, tapeugét keu ruti keunong, tapi peugét keu ruti beukah teupông. Meunyoe kulét-kulét kiban tapeugét keu ruti, ya. Kalon laju bék tapreh, tai kana peugah mantong. Nyan teuh. Ya, berarti mantong kulét. Bur teupông. Kalon putéh laju. Bur. Bur. Bur, bir, bar. Bur gandom, bir kebaikan, bar darat. Kon bak meukat kupi. Amalan bil isyarati, watée geupeugah ilat, pakon asai hintah beurangkaban mantong cara tapajoh keunong geuamal deungon isyarah. Isyarah keupada hintah. Oh, tamuek aju meukulét-kulét, keunong tatagun, keunong tateuk keu ruti, keunong. Nyan meunyoe sumpah peue nyan? Nafi, nafi, la akulu. Dan jikalau berkata ia seseorang dalam sumpah, la akulu hadhil hintah, han ulôn makan akan ini gandum. Na pakai isyarah. Terkena ia dengannya hintah hal keadaan dimasak, mentah dan, nah, ka hana deuh lom. Makilah, maqliyah, goreng. Meunyoe nai'ah, mentah. Matbukhah, tagun pakai kuah. Nah, beda dengan maqli, maqli goreng. Nyoe goreng peue panggang? Nyang bék atai likot. Nyang bék tagun, nyang bék mentah. Goreng ataupun panggang. Hana kuah. Keunong nyan. Bunoe-bunoe hai'ah. Mentah nai'ah. Mentah cit apa lagoe? Tabkhi, matbukh. Khubzi. Nyan, nyan hana. Lam bitahiniha wa sawiqiha wa ajiniha wa khubziha. Meunyoe hadhil hintah, la akulu bunoe hadhihi. Hana kalimat hintah. Nyan lagée na tagun ruti keunong. Meunyoe na kalimat hintah, la akulu hadhil hintah. Tagun keunong, mentah keunong, goreng pun keunong. Tidak bitahiniha. Nyan peue nyan? Ban teutôp. Tahin kan tumbuk. Ka tatôp. Tahiniha, ka lheueh tatôp. Hana keunong, meunyoe bunoe keunong atai likot. Meunyoe hana kalimat hintah, ngon isim isyarah mantong, tahin keunong, ka tapeugah keu teupông, nyoe han lé. Nyan. Nyang keunong bunoe tatagun mentah, tagoreng atau tapanggang. Tapi hana tapanggang, kata ya, goreng na. Hék that meunyoe tapanggang biji gandum, kiban tapeugah panggang, payah panggang nyang bék ruhueng. Sawék. Sawék, teupông, tho, hana keunong ie. Ajin, teupông, ka keunong ie. Basa Aceh, jeulepak. Jeulepak, kuleupak mantong. Khubzi, ka jeuet keu ruti. Nyan payah taikot lagée nyan, geutanyoe han sép pikeran teuh. Nyang na geutuléh inoe, li zawali ismiha. Karena hana lé nama meunyoe ka jeuet keu teupông, jeulepak, teupông, teupông tho, jeulepak, ruti. Kana laén nama ka lé hintah. Nyang keu keunarat. Nyang inan nyang berlaku kaidah al-hukmu manutun bil ismi. Hukum terikat dengan nama. Ya, jelas that inoe kan? Mantong nama hintah hana lé, pakon ka teupông. Kon hintah karena bunoe hintah biji gandom. Ka tapeugét keu jeulepak kon lé hintah, ka tapeugét keu ruti kon lé hintah. Salahlah surah ureuëng agam pakai talau takue, watée teutanyong, "Hai, kon méuh nyan, kon mainan." Nyan nama gobnyan boh na jeuet geupakai. Walau teungku keudeh, na jeuet pakai. Nyan nama droe asli, hintah biji gandom. Ka tatagun, ka lé, mentah, ka lé, tagoreng pih, ka lé. Hilang nama. Nah, ureuëng pakai méuh. Tanyong sabab meungon sabab ureuëng beuet, "Hai, keupeue nyan?" Hana peue-peue, mainan. Memang na kan dalam istilah bahasa Aceh, méuh ubeut hana rayeuk that. Kon taloe pawon, keumiôh taloe pawon rayeuk, nyoe 5 manyam, 7 manyam. Mainan. Asai pakai lé aneuk miet, aneuk miet inong ubeut-ubeut nyan. Nyoe ureuëng ka sip aneuk item pakai BO nyang ka beugeugahan takue-takue baru item pakai. Tak bloe 5 manyam jijok keu ureuëng rumoh lam dapu irong. Meunyoe awak materialis, mita inong nyang bangai bacut, bék that ituri méuh. Manutun bil ismi. Dan tidak mencapai dianya kata-kata hintah, dan tidak mencapai oleh rutab akan tamar. Kalimat tamar geupakai lam sumpah, "Wallahi la akulu tamaran." Demi Allah, han lôn pajoh kurma tho, geupajoh teuk kurma udeb. Udeb teuplueng hana iplueng-plueng api. Putéh. Mentah. Peue basa nyang beutôi, watée trok Arab na bloe teuk hék awaknyan. Kurma hidup. Enggak lari-lari tapi. Masa Aceh putéh. Putéh hana keunong cit karena na nyang karab masak. Kurma putéh biasa ureuëng ka leumoh syahwat mita. Nyan pih nyoe salah ibloe ka kon cit. Nyang putéh mantong bajik, biji bajik. Lagée boh u, mantong beulepieng ubeut-ubeut na. Nyoe gohlom tho, tapi ka masak. Nyan nyang paleng mangat tapajoh. Dan biasa, si tapuwoe trok keunoe meunyoe kon lam kulkas ka brok wih. Lam perjalanan mantong ka padub uroe. Hana keunong berarti. Meunyoe geusumpah, geumeusumpah, han geupajoh tamar, geupajoh rutab, han keunong. Wala basaran, nyan putéh. Diyueb rutab, rutab ka toe keu masak. Lagée u na. Ka pateun, rutab ka pateun. Meunyoe basar, mantong putéh. Nyang ka habéh nyan, wala inabun dabiban, dan tidak ditanawul oleh kalimat inab akan zabib. Meunyoe inab, anggur gohlom tho. Nama hana sepakat nama lom nyoe. Peue takheun? Lagée rutab, kurma udeb takheun. Zabib, anggur udeb. Hana itanawul akan zabib, anggur tho. Jadi geumeusumpah han geupajoh zabib, anggor tho, geupajoh teuk anggor mantong peutik. Ha, adakala ka masak gohlom tho, hana keunong. Nyang kamoe hana ditanawul oleh rutab akan tamar, berarti geumeusumpah han geupajoh rutab, geupajoh tamar. Basaran, geumeusumpah han geupajoh rutab, geupajoh basar nyang di bawah rutab, putik. Han dicapai oleh inab akan zabib, geumeusumpah han geupajoh anggor udeb, gohlom tho, geupajoh nyang ka tho, hana keunong. Wa kadzal ukus, dan meunan balek-balek. Bunoe rutab han keunong tamar, jinoe tamar han keunong rutab. Ha, lheueh nyan geumeusumpah han geupajoh zabib, anggor ka tho, geupajoh nyang udeb, hana keunong. Maka tidak terkena sumpah dengan pajoh tamar ureuëng meusumpah han geupajoh rutab, dan sebaliknya, dan meunan cit keutinggalan laén. Allah. Dan jikalau berkata ia seseorang dalam sumpahnya, han lôn pajoh akan ini rutab. Watée geumeusumpah gohlom tho, na pakai kalimat isim isyarah. Ha, hadhihi. Kurma gohlom tho. Fatatammara, maka kering ia jadi tamar. Tatammara nyan uroh geukheun lam ilmu saraf ja'li. Jadi dari gohlom tho jadi keu tho, tatammara. Fa akalahu, maka makan ia akan rutab nyang ka tho. Ka saboh ilée. Peue jaweueb keudeh? Fala hansa. Jaweueb eunteuk hana keunong. Karena watée geumeusumpah gohlom tho, geuisyarah lom. Watée ka tho kon atra udeb. Ha, kon lé udeb, kon lé udeb, atra udeb nyoe. Atra udeb baroe kon ka tho. Kon lé atra udeb watée geupajoh ka tho. Maka hana keunong. Ataupun tidak akan aku berbicara akan ini kanak-kanak. Watée geumeusumpah mantong ubeuet. Geumeusumpah han geumarit ngon aneuk miet nyan. Maka geumarit ia seseorang akan aneuk miet watée ka tuha, ka jeuet keu syeh. Fala hansa. Bandua boh surah hana keunong sumpah dengannya tiap-tiap. Yang pertama pajoh kurma rutab nyang ka tho, yang kedua marit ngon aneuk miet nyang ka jeuet keu ureuëng tuha. Fil asahi, pada pendapat yang muktamad, alasan li zawalil ismi, karena hilang nama. Ia geumeusumpah rutab, jinoe ka tamar. Ia geumeusumpah sabi, jinoe ka jeuet keu syeh. Asaniyah hanasa yahnasu. Iban bareh beutôi. Jeuet salah ka hana peue-peue kon Fatihah. Fatihah pih jeuet salah bareh. Na'budu, na'budi, na'buda. Hana bateue seumayang. Li baqa'i surah. Alasan pendapat muqabil asah keunong sumpah karena kekal bentuk. Kurma nyang ka tho kon nyoe kurma yo udeb uroe jih. Aneuk miet nyang ka jeuet keu syeh inoe kon nyoe aneuk miet uroe jih. Laén-laén pandang. Meunyoe nak hayeue bahasa bacut, laén sudut pandang antara asah dan muqabil asah. Muqabil asah geukalon rot nama, hana lé nama rutab ka tamar, hana lé nama sabi ka jeuet keu syeh. Di pendapat laén, atra thot mantong, cuma berlainan nama. Rutab jameun ka tho, atra thot mantong. Aneuk miet jameun ka tuha jinoe, atra thot mantong. Wa in taghayyaratis sifatu, walaupun berbeda sifat, sifat rutab dan tamar laén, tho ngon udeb, tho ngon basah. Kurma basah, tapi bèk basah ngon ie cit. Na ie saja. Hana lom tu. Dan bermula kalimat khubzu, dimeusumpah sidroe ureuëng hai pajoh khubzu, yatanawalu kulla khubzin, mencapai ianya kalimat khubzu akan mandum ruti, lagée gandum, syair, arus, bakilla, zurrah. Hintah ruti dari teupông gandum. Keunong. Dalam sumpah han pajoh ruti, pajoh ruti dari teupông gandum, keunong. Syair, langla. Beda jih meunyoe gandum halôh teupông jih, meunyoe syair gasa. Lagée ureuëng croh bada peue teupông pakai biasa. Breuh, ya. Pông breuh. Bit lom. Na dudoe-dudoe geucroh ngon teupông jagong. Beda rasanya, teupông jagong kreueh, hana leumbut. Teupông breuh bit leumbut. Nyoe meunan cit, syair gasa teupông. Dan bak jih manyang lagée bak jagong. Cuma boh jih kon lam geutiek. Meunyoe jagong kon lam geutiek boh. Nyoe kon bak ujong dih. Langla. Dak ureuëng tanyoe hana tho pula. Syair itamong arus, ruti dari teupông breuh. Bakilla. Nyan hana lôn teupeue makna. Kacang. Dari kacang bakilla geupeugét teupông, geupeugét ruti. Zurrah, jagong. Baréh patah hamzah, arus. Dhammah ra, tasydid zo, aruzzu baréh, padi. Lam beserta kasri nyan bakilla. Bakilla na alif maksurah. Nyan bèk deungoe makna paneuk beuh. Karena mamdudah saboh teuk. Alif mamdudah, jadi panyang. Alif maksurah, paneuk, salah. Mamdudah, alif diiring oleh hamzah. Nyan na Teungku Hamzah, lheueh alif nyan alif mamdudah lagée asya'a. Kan treb. Nyan treb masalah tajwid. Bèk salah teuk lom. Nyoe masalah tajwid kan mat saboh alif asya'a. Ba'ah na mat, ba asya'a. Mamdudah definisi jih lawan maksurah. Meunyoe maksurah alif tok. Teuma geutuléh dua boh model. Model tungkat Nabi Musa dan model iték meulangue. Ka habéh ren surah, meunyoe nampak berapa kali. Nyan maksurah. Meunyoe mamdudah na hamzah. Keu masalah paneuk panyang gisa bak tajwid. Jadi, nyang kon nyan nyang keuneuk peugah inoe. I'jam zal. I'jam meutitik. Nyan bak jagong. Lam bak bakilla, kasri, maksurah, i'jam zal bak zurrah. Meutitik bèk dai. Dan ha bak akhé zurrah geulantoe daripada waw atau ya. Berarti zurrawin atau zurrayin, nah. Nyan asal jih. Zurrawin. Waw nyan geugantoe keuta zurratun. Dakla zurrayin. Saboh teuk. Habéh nyan. Himas. Nyan jinéh kacang. Dari kacang himas geupeugét keu teupông, geutot keu ruti. Keunong tumpah. Ureuëng meusumpah han pajoh ruti, hana geupeuteuntée peue ruti. Na ruti geupeugét dari kacang himas. Keunong. Fathah mim dan kasrah keduanya. Himas, adakala himis. Maka terkena seseorang dengan makan barang mana daripadanya. Phon that bunoe peue? Hintah, sya'ir, aruz, baqilla, zurrah, himis. Keunong mandum. Ayin, ayin nyan bai ai. Bi akli ayin minha. Pajoh barang mana daripada nama-nama nyang likot bunoe. Man halafa la ya'kulu khubzan. Seseorang yang bersumpah ia tidak makan ia akan roti. Dan tidak mudarat keadaannya roti itu tidak maklum di kampungnya. Bak gampông tanyoe ka hana roti dari kacang himis. Hana tan ih. Meunyoe ka meusumpah han ipajoh ruti, keubeutulan na ruti nyang dari kacang himis, walaupun nanggroe geutanyoe hana biasa, keunong cit. Wa sawa'un ibtala'ahu ba'da madghin am dunahu. Dan bersamaan ditelan ia seseorang akannya roti sesudah kunyah ataupun tidak telan. Nyan ka gura lom, makna pajoh hana musti uet. Makna pajoh asai ka mamoh. Boh tauet, boh taulée. Keunong. Nyan hantom tadeungoe barokon. Geutanyoe asai pajoh kon lam pruet ju keudeh kan. Nyan pajoh geutanyoe. Nyoe istilah ulama fikih. Istilah syarak pajoh mamoh. Tauet hana tauet hana urusan lé, ka keunong sumpah. Ureuëng meusumpah han pajoh ruti. Akalahu ala hai'atihi am ba'da ja'lihi tharidan. Dipajoh ia seseorang akan ruti, laju bentuknya ruti. Hai, nan turi ruti. Nyang keu lagée nyan, lagée biasa. Na saboh model teuk ureuëng tuha, sesudah peujeuetnya roti akan keu bubur. Na talôn kalon, ata cit ka neupeubuet ladôm. Neulhab ngon kupi keunan. Ruti ka neulhab. Nyang ka sarit ikheun. Adakala hana talhab, tatiek aju lam bubur. Bicah keudroe. Dikeulil lam bentuk roti. Tapi dasarnya roti, walaupun ka tatiek lam kuah. Ka jeuet keu bubur. Nyan hana tatu. Oh, peugah singoh watée tuha teuh lagée nyan ju. Igoe tan lé ruti peuduek keunan. Na bubur, na kupi kan talhab ilée na jeuet tauet. Ma jeuet tauet. Tamamoe na bicah. Tinggai dua neuk teuk igoe. Kama qala, seperti barang yang berkata musannif Nawawi, falau sarradahu, saradahu bil musallasati mukhaffafan, dipeugét keu bubur, maka jikalau dipeugét keu bubur, ia seseorang akannya roti, fa'akalahu, maka makan ia akan roti nyang ka jeuet keu bubur. Makna basa tanyoe nyang ka lagée biasa laju, ka lam kuah. Ruti ka lam kuah. Dipajoh teuk lé ureuëng nyang meusumpah beudôh han ipajoh roti. Hanasa, terkena ia. Jadi, ta'mim bunoe, akalahu ala hai'atih am ba'da ja'lihi saridan, nyang surah terakhir nyan na lam matan. Geupanco, geuplè lam kuah, barô geupajoh, keunong. Kalom. Tetapi jikalau jadi roti dalam kuah, kal huswi, anco abéh, maka diruep ia seseorang akannya roti nyang ka anco lam kuah, tidak terkena lagi. Hai. Akala, akala bunoe kunyah. Inoe ruti nyan ka anco lam kuah. Nah, nah. Hana momoh. Hana keunong lé. Nyan nyang paih that al-hukmu yaduru ma'al ismi. Nyang nama pajoh kan kunyah bunoe. Nyan hana. Ka lagée kuah bubur juga. Tinggai jieb khong. Hana keunong lé. Nyan mandum solusi untuk menghindari sumpah. Nah, kan keu geutanyoe peugah-peugah na lam kitab. Nan bak atra nyang hana lam kitab tapeugah geutanyoe. Jadi solusi nyan sesuatu yang na dalam istilah syarak, teuma kon solusi, kheun jalan. Dan jikalau bersumpah seseorang tidak makan, ia akan sawék. Sawék bunoe peue? Teupông tho. Teupông tho. Hana lom keunong ie. Fasafahu. Fasaffahu. Diuet. Hana ipajoh. Teupông nyan diuet, hana imamoh. Lheueh nyan tanawalahu bi asbu'in mablulah. Atau ditanawul, dimakan teupông dengan jari yang basah. Tapeubasah aneuk jaroe, taculok lam teupông, lheueh nyan baru tapajoh. Hanasa. Terkena dua boh surah terkena. Yang pertama sawék, han pajoh sawék, geusafa pulée rhueb. Cit makna lé, peurhueb, peuuet. Sang ngon idong nyan. Ngon idong, teupông tho. Geumeusumpah han geupajoh teupông tho, geurhueb ngon idong. Hana geupajoh. Peue ujong roh? Hana sa. Akon nyan makna ci kalon lé. Minum? Ya, fasafahu. Minum. Geuminum teupông tho. Ataupun geuculok aneuk jaroe lam ie, geuculok lam teupông, baru geupajoh. Hanasa. Terkena ia, li'annahu yu'addu aklan. Karena peue bunoe? Jieb, ya. Jieb teupông tho, adakala teupông nyang ka meulalui aneuk jaroe basah geuhitong makan dalam istilah syarak. Nyang payah beutrok keunan, bèk neupeucocok ngon basa geutanyoe. Nyang hék teuh tabeuet kitab nyang geukarang lé ulama dalam bidang fikih. Tapakai istilah hari-hari geutanyoe bèk, hai lôn. Geutanyoe kan hana kira pajoh nyan. Meunoe aneuk jaroe teupông. Tapi aneuk jaroe, piep nyang kan pajoh. Meunan cit tajieb teupông tho bunoe. Tajieb. Bak pandangan syarak, geukira pajoh. Keunong. Nah, kan? Wa in ja'alahu fi ma'in fasyaribahu fala yahnisu li'annahu laisa aklan. Dan jika dipeujeuet ia seseorang teupông tho lam ie, maka dijieb ia akannya ie, maka tidak terkena, karena jieb ie nyang kana teupông kon pajoh. Meunyoe meunan, safa bunoe nyang paih peue makna? Nyang keunong bunoe. Hana ie. Hana ie. Geujieb baju teupông tho, kiban jieb nyan bèk tanyong lé. Teupông tho pakiban tajieb. Mungkin geujih lam babah ilèe, geujih ngon ie babah ilèe, baru geuuet. Nyan keunong geukira pajoh, tapi meunyoe ka taplè teupông lam ie, tagawa, tajieb, nyan kon pajoh. Aku meunan laju pajoh. Na teu'oh that na. Keunong lé, hana keunong lé. Ataupun bersumpah ianya seseorang tidak minum ia akan sawék. Han geujieb sawék. Sawék bunoe teupông tho. Fabil aksi. Dengan sebaliknya hukum, artinya terkena pada kedua, tidak yang pertama. Bunoe geuboh lam ie hana keunong. Inoe keunong, keunong nyang geumeusumpah han geujieb. Geuboh teupông tho lam ie geugawa geujieb, keunong. Nyang peurtama, geupajoh. Teupông tho geupajoh, kana meulawok ngon ié babah baru geuuet, nyan kon jieb. Dan geukira pajoh, keunong rot ureuëng meusumpah han pajoh. Meunyoe meusumpah han jieb, meunyoe ngon ié babah geupeubalot-balot baru geuuet, nyan hana keunong, karena kon jieb. Ataupun bersumpah seseorang tidak makan ia akan laban. Nyang ka gura, laban makan boleh. Atau maék nyang laén. Han geupajoh benda cair nyang kon susu lagée madu ié unoe. Maka makan ia akan laban atau ié unoe dengan roti terkena ia. Geulhap ruti ngon laban, geulhap ruti ngon madu. Kena. Lianna aklahu kadzalik. Karena nama makan susu, makan ié unoe lagée nyan. Meunyoe hana ruti jieb. Nyoe beuhati-hati nyoe, siat taho geupeuteujoe na. Tidak makan susu, bahasa geutanyoe ka hana kheun jieb. Ka hana kheun pajoh, meunyoe susu jieb. Rupanya, oh, keujadian geulhap ruti ngon susu, nyan geukheun pajoh susu. Geulhap ruti ngon ié unoe, nyan geukheun pajoh ié unoe. Nah, jih nyang pajoh ruti keunong. Ya. Hana sa. Lianna aklahu kadzalik, karena yang nama pajoh susu lagée nyan lhap ngon ruti. Yang namanya pajoh ié unoe pih lagée nyan lhap ngon ruti. Oh, puan. Oh, syarabahu fala yahnasu li'annahu lam ya'kulhu. Ataupun dimeusumpah sidroe-droe ureuëng han dijieb susu. Oh, syarabahu, dimeusumpah ijieb, maka tidak terkena nyoe geulhap bunoe. Nyoe kan? Geumeusumpah han geujieb susu, geulhap ngon ruti. Geumeusumpah han geujieb ié unoe, geulhap ngon ruti. Fala yahnasu, hana keunong sumpah. Pakon? Li'annahu lam ya'kulhu. Karena nyang geujieb kan hana pajoh. Geumeusumpah han pajoh, tapi geujieb. Geumeusumpah han geupajoh susu, han geupajoh ié unoe. Geujieb. Kapah that na keunong. Harap meulawok na. Nyan keunan kheun meulangue lam tho, karam di ateueh darat. Ataupun bersumpah seseorang tidak minum ia akannya susu. Fabil aksi, sebaliknya, artinya terkena pada surah yang kedua, tidak surah yang pertama. Yang kedua, ho ka kamoe buet lom. Geupajoh, ya, geulhap. Nyoe geulhap. Geumeusumpah han geujieb. Geulhap. Ya, sebaliknya, hana keunong. Ataupun bersumpah seseorang tidak makan ia akan minyeuk sapi. Nyan pih tulisan lagée nyan baréh lhée macam. Samnan. Na teuingat baréh lam mata imah tadi. Samnan. Meunyoe siman tumbon. Simnan minyeuk sapi. Peue saboh teuk baréh? Samin. Nyan nyang hana tang. Hana tông tadeungoe samin. Nyoe simnan na minyeuk sapi. Meunyoe siman tumbon. Inong geumeusumpah han geupajoh minyeuk sapi. Maka geupajoh ia seseorang akan minyeuk sapi ngon ruti. Hal keadaan minyeuk sapi nyan kreueh atau cair terkena ia. Jadi ureuëng meusumpah han pajoh minyeuk sapi geulhap ngon ruti, boh minyeuk sapi nyan mantong kental ataupun ka jadi air, ka cair, keunong. Kama lau akalahu wahdah, sama hukum seperti barang jikalau makan ia seseorang minyeuk sapi padahal sendiri, hana ngon ruti. Wa in syarabahu dhahiban fala yahnasu. Dan jika minum ia seseorang minyeuk sapi hal keadaan cair, maka tidak terkena ia, karena akan pajoh meunyoe tajép. Dan jika makan ia seseorang akan minyeuk sapi dalam bubur, minyeuk sapi geuboh lam bubur, bubur geupajoh, hanasa. Nyan terkena in kanat ainuhu zahiratan, jika adalah ain minyeuk sapi itu zahir, nampak. Le that minyeuk sapi lam bubur, nyan geupajoh bubur, keunong ureuëng meusumpah han geupajoh minyeuk sapi. Dengan bersalahan barang apabila na minyeuk sapi itu hancur, hana meuri lé, minyeuk sapi na lam bubur tapi ka meulawok. Lagée ureuëng wot kanji buleuen puasa ka na, nyan jipiôh-piôh jih. Makanan nyoe lagée nyan cit, meunyoe peureulée menyatu antara minyeuk sapi ngon bubur, wot sabe, beuudeb sabe. Nyan mungken ukeue akan dipeugét nyan alat, peue takheun, geulantoe ureuëng. Robot. Jadi puasa tinggai bloe robot mantong, ureuëng gawa kanji hana payah gaji lé. Cuman robot payah tabloe cit. Jadi dimeu'en sabe aweue bak robot nyan dari poh 8 beungoh sampai poh 6. Nyan nak menyatu. Karena meunyoe hana, lagée ureuëng tagun kuah leumak nyan, idong santan watée kuah ka masak. Meunyoe na geucawa, nyan baru menyatu. Nyan ilmu dapur. Wa yadkhulu fi fakihatin halafa la ya'kuluha rutabun wa inabun wa rummanun wa utrujun. Rutab wa yabis katamar wa zabib. Dan ditamong dalam kalimat fakihah. Nyan meunyoe lagée nyan tulisan beuneukheun kalimat, bék itamong lam boh kayée. Hana geuteurjeumah nyan. Karena watée disumpah, meusumpah fakihah ikheun, "Wallahi la akulu fakihatan." Nyan kalimat fakihah nyan peue-peue ilop. Yang bersumpah ia seseorang tidak makan ia akan fakihah oleh rutab, kurma peue bunoe, basah. Inab, anggur basah. Rumman, boh gulima bruek. Na saboh nan teuk gulima Makkah. Utruju, nyan nan rupa makna. Semacam jeruk. Ha, limo mantong muploh macam inoe kan. Ha, masuk. Baréh dhammah hamzah, ra tasydid jim. Utruju. Rutab wa yabis. Boh peue nyan. Utruju tanyoe itamong basah dan kering. Boh jeruk nyan. Tapi hantom beutôi bak tanyoe. Ya, semacam jeruk. Peue-peue nyang na laén nyang masam-masam. Boh limeng, boh limeng. Jeuet ju. Boh limeng ka jeuet keu asam. Nah, kan karena surah kering. Bék tapike pat na ureuëng sumpah, kon nyan buet tanyoe. Lagée tamar dan zabib. Tamar ka tho. Zabib tho cit. Tamar kurma ka tho, zabib anggur ka tho. Saban. Tho udeb laju, tho basah. Boh kayée tho basah keunong mandum. Karena qultu, berkata Nawawi. Nawawi nyan pun akhzan minar Rafi'i fi syarhi. Karena geupahami daripada ibarat Imam Rafi'i dalam syarah Kabir karangan Rafi'i. Nah, geujingeuk lé Nawawi kitab Imam Rafi'i. Geucok teuk walimon. Nyan peue lemon laju, nak peugah lheueh keudeh. Lemon. Limon masuk lom dalam fakihah nabqi. Buah. Hana, hana mana? Peue? Hana geuh. Bidara. Ôn kayée. Boh. Boh bidara. Bék salah-salah kheun beuh. Bék boh aneuk dara, ndék ka keumah tu. Meunan timun, eh? Bittikh. Kasrah ba, pat dua boh. Pat dua boh ba. Nibqi, eh? Nibiq. Ha. Nibiq baréh kon nibqi. Bittikh. Ba kasrah ba nabqi, nabiqi. Nabiqi dan ba, ba bittikh kasrah bandua. Nyan peue lom hana deuh. Kon ukeue nyan. Walai? Lubbun. Kalau lom hana peue makna. Biasa asoe. Lubbun hana. Berarti ata bunoe ka tajus. Nabiqi dan bittikh. Ka tajus ka jeuet keu lubbun asoe jih. Fustuk, kacang tanah. Bunduk, aneuk beudé. Peue bunduk nyang kon aneuk beudé. Dan lain keduanya fustuk dan bunduk pada pendapat mu'tamad. Keumiri, ya. Keumiri, boh kiro. Tamong cit lam fakihah. Fahuwa min yabisil fakihah, maka dianya bunduk dan lain keduanya daripada jenis buah-buahan kering, hana ie. Dan nyang mukabil asah, geupeunafi ia akan keduanya daripada kata-kata, geupeunafi ia akan kata-kata fakihah daripadanya bunduk dan daripada bittikh. Ka khilaf dua, hana kira boh kayèe. Geutanyoe bandum boh kayèe, nyang keu hana pakai bahasa tanyoe. La kisa dengan kasrah kaf dan musallasah, tha lhèe titik, wal maddi, ha, ka meurumpok tu. Kisa i, pu i, pu a baréh. Boh timun gapu, ha? Pu phang. Cikalon lé, na iphang, pu na iphang. Ya, keu timun. Kata timun gapu. Nyang peue lom, khiyar. Nyang pih hana mampu makna. Badinjan, terong, na makna khiyar. Ya? Boh sawo? Timun sawo. Ya. Timun. Jadi, kitab bunoe peue? Oh ya. Nyang phang laén, nyang wah laén, nyang brôk laén. Le that model boh timun lagèe bak geutanyoe jih, macam na timun. Badinjan terong. Nyang peue lom. Jar? Jazir. Kalau mana lom? Na dalam? Lobak. Wortel. Nyan mandum-mandum pat phon bunoe nyang na la, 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 tidak masuk dalam kata-kata fakihah. Ureueng meusumpah han pajoh fakihah, pajoh barang nyan hana keunong. Dan tidak masuk dalam kata-kata simar dengan musallasah. Apabila bersumpah seseorang tidak makan ia akan simar oleh yabis, boh kayèe ka tho. Nyan hana geukheun simar. Berarti meunyoe kata-kata simar, boh kayèe nyang mantong basah. Adakala udép, basa geutanyoe hana peue-peue nyan. Jeuet meutuka-tuka. Wallahu a'lam. Nan merupakan tambahan oleh Imam Nawawi, geucok daripada ibarat Imam Rafi'i dalam Syarah Kabir. Berarti lam Muharrar hana. Nah, di pedoman Imam Nawawi untuk geutamah atas nyoe nyan bak Syarah Kabir. Sedangkan nyang geupeuringkaskan Muharrar. Dalam Muharrar hana. Jadi jeuet geutamah karena Syarah Kabir pun ata Rafi'i, Muharrar pun ata Rafi'i. Watée ka geutuléh keunoe ka jeuet keu ata Nawawi. Ya. Geukheun lagée nyan peue masalah nafisah. Masalah nafisah nyang gét dan penting nyang hana dalam Muharrar. Geutamah lé Imam Nawawi. Peugangan geuhnyan untuk geutamah geucok bak Syarah Kabir karangan Rafi'i. Wa hiya jam'u samarin, dan dianya simar itu jamak daripada samarun. Samarun patah awai. Nyan pih samarun jamak cit. Mufrad jih samaratun. Nah, jadi samaratun, samarun, samarun teudong lom. Dua boh jamak. Dan jikalau diitlakkan kalimat bitih dan tamar dan juz, tidak masuklah oleh Hindi. Sidroe ureuëng jimeusumpah, hai pajoh bitih, hana ikait. Hai pajoh tamar, hai pajoh bau. Nyan atra India hana masuk. Jadi jeuet pajoh boh timon India, pulom tamar India dan u India. Minas salasati fiha. Nyoe min ya. Dari tiga, dari tiga bitih, tamar dan juz dalamnya kata-kata sumpah. Maka tidak terkena ia seseorang dengan makannya. Ata Hindia, ata Hindia, orang yang bersumpah tidak makan ia akannya. Tiga, bitih, tamar dan juz. Dan punya Hindi minal bitikhil akhdar. Bukan lom. Keunong mantong peue hana keunong. Wal hindiyu minal bitikh al akhdaru, ya, meunan bari. Bermula yang ata Hindia daripada timon bruk itu yang ijo. Nyang geutuléh lagée nyan, uroe jih mungkin meunyoe jinoe atau ahli, ya. Wa ta'am idza halafa la ya'kuluhu yatanawalu qutan wa fakihatan wa uduman wa halwa'a. Dan bermula kalimat ta'am, apabila bersumpah ia seseorang tidak akan makan ia akan ta'am, itu dicapai qut, makanan pokok, fakihah, boh kayée, cuci mulut dikit inoe, uduman, lauk, halwa, manisan. Bab sumpah tapi nyoe ilée, karena bab laén-laén lom. Ureuëng meusumpah han pajoh makanan, nyang itamong makanan pokok, nyang bak geutanyoe bu, lheueh nyan boh kayée nyang biasa tapajoh keu keudroe, keu snack. Udum nyan lauk pauk untuk peuleupah bu, gulée-gulée. Halwa, makanan nyang manis, manisan. Dan telah terdahulu pada bab riba ad-dawa. Itamong lom ubat. Jara itam. Peue ikeu inoe? Habbatus sauda. Nyan itamong dalam kata-kata ta'am. Jadi ureuëng meusumpah han geupajoh makanan, geupajoh nyan kunyét, habbatus sauda nyang jeuet keu ubat. Nyan hideh, tapi lam bab riba itamong kata-kata, lam kata-kata ta'am, ubat-obatan. Wa fihi huna wajhani. Dan pada masuk di sini bab-bab meusumpah, obat-obatan ada dua pendapat. Meunyoe obat-obatan, meunyoe bab riba nyan hana khilaf, itamong. Meunyoe bak sumpah, khilaf. Dan jikalau berkata seseorang dalam sumpahnya, "La akulu min hadhil baqarah," tidak akan aku makan daripada ini lembu, dicapai ianya kata-kata baqarah akan dagingnya, maka terkena ia dengannya daging. Ketiadaan dicapai anak baginya baqarah. Nah, itu aneuk singoh. Mo inong, mo inong. Nyan sie keunong aneuk, hana keunong. Laban daripadanya baqarah, susu, hana roh cit, hana keunong. Maka tidak terkena ia seseorang dengan keduanya, anak dan laban. Au min hadhihi syajarah. Ataupun meusumpah sidroe ureuëng han ipajoh daripada ini bak kayée. Peue nyan? Fasammara, berbuah ia. Watée meusumpah hana. Meuludoe ka itoh boh, yahnasu bihi, terkena ia dengannya buah. Duna warakin, tidak terkena daun, tarafi ghusnin, pucuk. Pucuk nyang jeuet pajoh. Lagée bak ubi na. Amalan fil hansi bil muta'araf fil mas'alataini. Masing-masing alasan geuamal pada terkena sumpah dengan ma'ruf pada dua boh masalah. Ma'ruf watée kheun leumo mai, hana roh aneuk, hana roh susu. Ma'ruf watée geukheun boh kayée, hana roh pucuk, hana roh ôn. Wallahu a'lam bissawab.